Karbi Anglong boina jeh in, inchen genthei jin hinkho kamang. Gal chu ana umlou hile, hitia thinglei kikhot khot lou ding. Lekha ana kisim doh intin, mi bolthei tah kison tin, mi nasatah kison tin, vannoi pumpi kiholing ta ding. Vannoi pumpi kiholing ta ding. Sopite ho, galjam hinkho hah dan hi hethem leu chun kanom mama e o. Khatvei ni chu na, thinglei a kakon a, thinglei bol a kasah le einoise loi jong na um u chu o na. Keiho gam hi, nangho gam toh kitoh lou. Keiho gam a hi, thinglhang mi ho chate joh, thinglei bol ho chate joh. USA, Mumbai, Shillong a um a, bazar mun a Diphu dung, Manja dung a service nei ho chate sanga nahet tauvam. Thing kiti hi, aman aman keiho dinga jeh a chu kahin la choi hi chu. Nei noise kit ta hih tavang o. Kachen naote Karbi ho nao oila kahin sah ding ahi. Ding dong dei, ding dong dei. Nang pai papa bazar biscuit kidam po, ding dong dei. Kachenna gam ho, Karbi ho, ataona man u na. Akai khat toh kahin suhtoh a kahin sah ding ahi o. A rhyme suh ti tham. Kahin suhtoh ahi. O nang hempu, o nang hempu, kethe arnam, kardom ni nang phan. Prithi adang an, prithi adang an, kethe arnam, kardom ni nang phan. Karbi Anglong boina jeh in, inchen genthei jin hinkho kamang e. Gal chu ana umlou hile, hitia thinglei kikhot khot lou ding.